Bei der Haaptdemonstratioun vun den Ëmweltaktivisten, organiséiert vu Climate Action Justice, waren e Samschde knapp dausende Mënsche verhaft ginn, dorënner 400 Membere vum gewaltbereete Schwaarze Block. Bal sämtlech verhafte Leit sinn an der Nuecht erëm fräikomm. E Sonnden sinn dann awer schonn erëm 200 Demonstrateure festgeholl ginn. Si hate laut der Police antikapitalistesch Parolen ausgeruff. Zu Lëtzebuerg hat d'Organisatioun 180 Grad wärend 3 Deeg opgeruff, op d'Kopenhagen-Plage ze kommen an esou d'Foussgänger op de Problem vun der globaler Äerderwärmung opmierksam ze maachen. Déi franséisch Zeitung Les Echos huet e Méinde bericht, datt Arcelor-Mittal d'Kierzung vun der Produktivitéit wëll erhéijen a sou ronn 500 Milliarden Dollar spuere wëll. De Konzern, deen den Ament 285.300 Mataarbechter beschäftegt, hätt geplangt, déi verluere gaange Maartundeeler zeréckzegewannen. E Spriecher vum Stolkonzern hätt confirméiert, datt iwwer d'Méiglechkeet vun engem Plazenofbau geschwat giff ginn. Genee Zuelen wieren awer nach net bekannt. D'Zuel vun 10.000 Plaze wiere vum Spriecher awer nach dementéiert ginn. No amerikaneschem Virbild ass um drëtten Adventssonnden d'Christmas Parade duerch d'Stad gezunn an huet net nëmme bei de Kanner fir blénkeg Ae gesuergt. No engem immense Succès 2008 mat iwwer 50.000 Spectateuren war dës Parade nach méi grouss an nach méi festlech. Fir eng éischte Kéier ass den Ëmzuch och duerch d'Avenue de la Liberté gezunn. Mat iwwer 500 Participanten, 25 verschidden Attraktiounen, 9 internationale Museksgruppen an iwwer 2,5 Tonne Séissegkeeten an ass dës Editioun vun der Christmas Parade nach iwwertraff ginn.